Mo dir li, mo redir li, ou ena enn mafia ki pe oper a kat nivo. La, li vinn telman kler ki ena bann dimoun dan pouvwar ki involve dan bann kontra ki'nn done. Nou'nn ekout zafer Pomponette se matin. Nou'nn tann Misie Rocky Boudou ki vinn explik kouma Yogida Sawmynaden inn amenn li pou zwenn Premie Minis. Nou'nn kone kouma Misie Kistnen, fasilitater an fonksion de tou sa bann relasion ki ena ek bann politisien. Lor sa zafer proze Pomponette la, nou pe koze la, enn gran proze, ena boukou, boukou milion involve. Aster la, tanto la, nou'nn gagn ankor evidans an se ki konsern STC, lakonpagni Nitisilek, e nou finn osi sirpri kan nou'nn trouv sa temwin la ki vinn explike ki dan so statement, lapolis ti pe dir li koumsa, kouma dir, ena zafer bouz latet, ena zafer fode pa dir. Be, mo krwar premie fwa, Kamarsi bizin dakor ki nou pe gagn enn evidans dan lakour lor enn aspe de cover-up. Kot, kouma dir, enn temwin pa'nn kapav dir seki li dir, zordi kan li vinn dan lakour, li vinn explik enn lot zafer, e finalman, kan dir li, be kifer lapolis ou ti dir tel zafer dan statement, isi dan lakour, li dir lot zafer, vinn explik ou ki lapolis ti pe sakouy latet kan li ti pe koze pou li pa al dan enn sertenn direksion. Mo panse extrememan, extrememan grav. Demann komiser de polis get sa enn kou seriezman. Parski de le debi, nou finn ena rankont ar komiser de polis, kot nou'nn explik li boukou de soz. Me mo ti dir, get your house in order. Me la, mo trouve, kouma dir, house in disorder again. Bizin met house in order. Aster, biensir, kan nou pe get li an fonksion de involvement de Yogida Sawmynaden, mo panse ki pou ena bann devlopman dan lezer a venir lor Yogida Sawmynaden, parski li vinn enn sitiasion ki nepli kapav tolere, aksepte, e mo panse ki mem Pravind Jugnauth bizin aster la, kanmem li pa pe anvi larg Yogida Sawmynaden, me pran responsabilite. E nou pou gete la ki arive dan lezer a venir, me isi, devan lakour, nou'nn fini fer enn statement, e nou'nn explik tou involvement de Yogida Sawmynaden. Alor, dan sa statement ki nou'nn fer devan lakour la, nou'nn dir kareman ki Madam Kistnen inn dir ki Yogida Sawmynaden responsab pou lamor de so mari. Nou finn dir ki finn ena sa case de fictitious employment, constituency clerk. E ladan, nou'nn trouve ki Misie Karia, ki constituency clerk de Pravind Jugnauth, limem li vinn dir ki Madam Kistnen zame ti dan biro CAB, zame ti dan biro MSM, e constituency clerk de Yogida Sawmynaden, ti enn lot misie apel Arvin Binik, ki aster, mo krwar li gagn bon pos travay dan lepor, li nepli constituency clerk. Nou finn koz osi an term de Misie Koumada Sawmynaden, le frer du minis, ki'nn vinn explik tou seki li explike an term bann meetings, bann mesaz telefonik, li finn explik bann tranzaksion finansier, e tou seki li'nn dir pe et avere, vre, parski pa bliye sa 39 roupi met kare ki li ti mansione, ki Yogida Sawmynaden ti apel Kistnen ek Apana dan so biro pou dir, Kistnen met sa pri la pou to perdi. Zordi nou pe trouve Nitisilek ki'nn gagne, be kan pe get dokiman STC, pe trouve efektivman se 39 roupi met kare. Apre nou ena plizier temwin, Misie Nisay Boudoir, ki'nn vinn explik tou seki li'nn explike, Misie Soubaroyen, inn explik involvement de Yogida Sawmynaden, Misie Juman, ki'nn vinn explike ki mem zour Kistnen disparet, ki sa zour la, li pe explik li, pe dir kouma Yogida Sawmynaden ti anbet li, kouyonn li, e finalman, zot dir li, zot pou donn li kas. Apre fer la, nou finn ena, biensir, tou sa bann laspe bann kontra finansie, me osi bann email, labwat mail de Misie Kistnen, desede, asasine, brile dan Karokann laba, dan Telfer. 3 mwa lapolis pa'nn get so email. Dan murder case, ou pa'nn get email dimoun ki'nn mor la, e kan get email la, ki ou trouve ladan? Ou al trouve premierman ki Yogida Sawmynaden inn avoy enn template pou li gagn kontra ek IVTB. Ou trouve ki ena enn bann tranzaksion avek bann rapid test kits, 256 000 rapid test kits ki ti pe aste lepok Covid. Sa bann boug la, zot ti pe kalkil fer kas kan tou dimoun ti pe kalkile ti ena viris dan Moris, ti pe konfine dan lakaz. Zot dir ou zot deal ar Covid, Covid free, Covid safe, Covid bez kas. Sa ki ti pe deroule dan STC, dan Minister Lasante, aster tou seki pe deroule la, pa Covid free sa. Covid bez kas period ti apele sa. Aster Covid. Hein? Aster Covid. Covid. Parski ki fer? Tro bez kas dan lepok Covid. Aster la, ou pe trouv enn konpagni apel Sark Construction Limited, e ou trouv se Wenda Sawmynaden, lafam di minis Sawmynaden, ki'nn avoy sa lor mail Misie Kistnen, pou fer transfer of bann form avek, li mete pou get consideration price. La, nou pe verifie sa Sark Construction Limited la, so ladres kot ete. E pou al trouv bann zafer ankor pli interesan divan. Me apre, pa bliye, finn ena bann bid de final cleaning de Misie Kistnen, this is Misie Kistnen, kot dan STC, inn fer li met sa pou perdi kontra, me nou ena osi final cleaning isi la mem, District Council Moka, 4.6 milion an zwiye 2019 avan eleksion, 2.7 milion kelke zour avan lezeleksion, le 11 oktob 2019, writ of election fini sorti. Apre laba, nou pe trouv 4.5 milion lor zafer al met fencing dan Pomponette. E sa kou fencing kase, re ale remete ankor.